öyle uzaktan evrimsel süreçle, evrimle olduk demekle olmuyor. Bu yumurta evrimsel süreçle mi meydana geldi yoksa bir yaratıcı mı yarattı? Yumurtanın içerisinde zamanla evrimleşerek olabilir mi? Ya bu yumurta buna faydası yoksa evrimsel sürecin tamamından şimdiye kadar bu tavuk neden yumurtlamaya devam ediyor? Bu yumurtayı sen yapmış olabilir misin? Ne olursun bize izah et. Yaratıcı kendisini bundan daha güzel nasıl tanıtabilirdi ki? Bu evrimsel süreçle nasıl bu hale geldi? Bunun içerisine bu programı kim yerleştirdi? Bu kabuğa bu özelliği kim verdi? Sizin o küfürvari yorumlarınızı okumaktan bıktık ve bu sizin akıl seviyenizi, mantık seviyenizi ortaya koymuş oluyor. Gelin beraber stüdyomuzda tartışalım. Bakın evrimle ilgili şimdiye kadar yaptığımız videoların altına bakın. Evrimci arkadaşların yazdığı bir tane akli, mantıki ve bilimsel bir delil yok. Evet, gözlem evrimi reddediyor demiştik birinci videomuzda. Burada ikinci bir gözlem yapacağız. Bu gözlemimizde yumurta ile tavuğu inceleyeceğiz. Bakalım yumurta ile tavuk evrimsel süreçle mi meydana gelmişler? Yoksa bir yaratıcı tarafından mı yaratılmışlar? Bunu inceledikten sonra kararı size bırakmış olacağız. Çünkü biz olayı yakından incelememiz lazım değerli dostlar. Yani öyle uzaktan evrimsel süreçle, evrimle olduk demekle olmuyor. Gelin bakalım bir tane olayı ele alalım. Bir tane nesneyi ele alalım. Evrimsel süreçte nasıl meydana geldiğini beraber incelemiş olalım. Bakınız kesinlikle bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü başlığa bakıp da ya kardeşim bunlar evrimden anlamıyorlar, işte evrimi reddeden bilimi reddediyor derseniz çok şeyi kaybettiğinizi şimdiden size hatırlatmak istiyorum. Bakınız şimdi şu görmüş olduğunuz yumurtalar. Burada kümesimizdeki yumurtalar bunlar. Geldik küvesten yumurta getirdik size. Şimdi bu yumurtanın bu hali alabilmesi için evrimsel süreçler dediğimiz o süreçlerin nasıl etki ettiğini bir inceleyelim. Yani bu yumurta evrimsel süreçle mi meydana geldi yoksa bir yaratıcı mı yarattı? Bu yumurtadan biliyorsunuz bakın arkadan gördüğünüz tavuklar meydana gelmiş. Peki bu yumurta nasıl var oldu? Bu yumurtanın ilk yaratılışı nasıl oldu dediğimizde yumurta ve tavuk paradoksu dediğimiz bir paradoksla karşılaşıyoruz ki evrimsel süreci izah eden internet sitelerini inceleyin. Sayfalarca doküman göreceksiniz ve o dokümanlardan hiçbirisinin sizin aklınızı tatmin etmediğinin farkına da varmış olacaksınız. Arkadaşlar bu yumurtanın içerisinde bir tavuk var. Bu yumurtanın tavuk olabilmesi için içine program yerleştirilmiş. Yoksa bunun içi basit, sıvımsı bir maddedir. Her gün kahvaltıda yiyoruz aslında bunun. Ama bakınız bu yumurtayı ya tavuğa vereceğiz ya evrimsel süreçlere vereceğiz ya da tesadüflere bu yumurtanın içerisindeki atomlara vermiş olacağız. Bu yumurtayı yapan tavuğu bir inceleyelim. Hatta isterseniz müsaade ederseniz bir yakalayıp gelip bu tavuk bu yumurtayı nasıl yapmış canlı olarak sormak istiyorum. Evet biraz yakalarken yoruldum ama bakın değerli dostlar bakın bu yumurtadan bu civciv çıktı. Bu tavuktan da şu yumurta çıktı. Bakın bu yumurtayı birazdan kıracağım, göstereceğim yani. Bu civciv bu yumurtanın hayatının devamı için olmazsa olmaz. Bunu bırakıyorum. Tavuğu inceleyeceğiz. Bakın bu tavuğun da bakın kafasının üzerinde 2 tane gözü var, gagası var, tüyleri var, kalbi var, ciğeri var, böbreği var. Bakın yürüme sistemi var, sindirim sistemi var, solunum sistemi var. Bütün bunlar şu gördüğünüz yumurtanın içerisinde zamanla evrimleşerek olabilir mi? Ya ne olursunuz biraz mantıklı düşünün. Bakın mükemmel bir yumurta fabrikasından bahsediyorum. Kendisinin aklı yok, şuuru yok ve yapmış olduğu bu yumurtanın kendisine hiçbir faydası yok. Bu tavuk her gün bir tane yumurta yapıyor ve bu yumurtalardan bir tanesini dahi kendisi yemiyor. Kendisi yemiyorsa hani evrimsel süreçte kendisine eğer bir faydası yoksa zamanla elimine oluyor ya. Ya bu yumurta buna faydası yoksa evrimsel sürecin tamamından şimdiye kadar bu tavuk neden
yumurtlamaya devam ediyor. Yaptığı yumurtayı yemiyor. Neslinin devam etmesi gerektiğini bu nereden biliyor? Yani şu görmüş olduğunuz yumurtanın bize mi faydası var? Şu tavuğa mı faydası var? Elbette ki bize faydası var değerli dostlar. Bakın bütün doktorlar ne olursunuz her gün sabah bir tane yumurta tüketin diyorlar. Besbelli değil mi? Bu yumurta bu tavuğun değil. Bizi bilen, bizim vücudumuzun neye ihtiyacı olduğunu bilen birisi bu yumurtayı bu tavuğu vasıta ederek, perde ederek bize gönderiyor. Bu kadar açık ve net. Bakın bu tavuk yumurta yapmasını bilmez arkadaşlar. Hatta bazen deriz ya aptal tavuk. Yani hakikaten ya arkadaşım bu yumurtayı sen yapmış olabilir misin? Ne olursun bize izah et. Bakın anlamıyorlar. Diyorlar ki bu evrimsel süreçte kendi kendine oldu diyorlar. Ne dersin buna? Ya arkadaşlar bu benim dediklerimi bile anlamıyor ki. Bu kadar mükemmel bir şeyi nasıl yapabilir arkadaşlar? Bakın mükemmel bir yumurtadan bahsediyoruz. Ama akılsız, aptal bir hayvandan bahsediyoruz. Ya burada perde çok net değil mi? Bu yumurta bu tavuğun ürünü olamaz. O kadar net, o kadar açık ki bazen kendi kendime diyorum ki yaratıcı kendisini bundan daha güzel nasıl tanıtabilirdi ki? O kadar net tanıtmış ki, o kadar net bir şekilde eserler ortaya koymuş ki ama araya koyduğu vasıta, araya koymuş olduğu perde aptal, aklı olmayan, şuuru olmayan, ne yaptığını bilmeyen ve yediği ne kadar pis çöp varsa onu buna dönüştüren bir mekanizma. Bakın evde ne kadar yemediğimiz çer, çöp, kokuşmuş şeyler, bozulmuş şeyler buna veriyoruz. Bu ise en gıdalı, en mükemmel hale çevirip bana veriyor. Ya arkadaşlar ya kimyacılara verelim. Evdeki kalmış bu kadar çöpleri, yenmemişleri, çürümüşleri, kokuşmuşları Allah aşkına okumuş, ilim tahsil etmiş olan insanlara, profesörlere verelim. Kimyacılara verelim. Laboratuvarda buna çevirsinler. Ama yapamıyorlar. Acziyetlerini itiraf ediyorlar. Onların yapamadığını bu aptal tavuk yapmış olamaz. Kusura bakma sana aptal diyorum ama aptal olduğun için değil. Bazı aptallar bunu anlamadığı için bu kelimeyi kullandım. Hakkını helal et. Bunu tavuğu bırakıyoruz şu anda. Şimdi bakınız bu yumurtanın varlığı için evrimsel süreçlerden hiçbirisi bunun işte mutasyonlarla, bunun doğal seçilimle meydana geldiğini iddia edemez. Bu çok saçma, çok ahmakane bir fikir olur değerli dostlar. Bu yumurtanın sadece kabuğu mükemmel bir özellikte değerli dostlar. Bakın gelin az önce elimize aldığımız o civcivin, o tavuğun nasıl bir şeyden meydana geldiğini size göstereyim. Muhtemelen kırmışsınızdır, içini biliyorsunuz ama burada canlı olarak göstermek istiyorum. Bakınız şu görmüş olduğunuz o gaga, o akciğer, o karaciğer, o dalak, o böbrek, o sistemler işte yürüme sistemi, sindirim sistemi, solunum sistemi, hakeza bütün tüyler, pençeler onların tamamı gördüğünüz bu sıvımsı ne olduğu belli olmayan maddeden çıkıyor. Şimdi bunu tavuk mu yaptı? Bu evrimsel süreçle nasıl bu hale geldi? Bunun içerisine bu programı kim yerleştirdi değerli dostlar? Ne olursunuz biraz ideolojinizi bir tarafa bırakın. Ya evrimsel süreçle oldu deyip de bir tarafa atmakla bu mesele olmaz. Olayı yakından bakalım. Yani bir yaratıcıyı kabul etmemekle aslında neyi kabul etmek zorunda olduğumuzun farkına varalım. Bakınız akıllı insanlar, okumuş kimyagerler dahi bir ürün uzun süre saklansın diye içerisine bir sürü kimyasal madde katıyorlar ve o kimyasal madde faydadan ziyade zarar veriyor. Peki bu yumurtanın muhafazası için, bu yumurtanın uzun süre rafta kalması için bunun içerisindeki kimyasal malzemeleri, maddeleri kim koydu? Bu yumurta kırılmazsa aylarca muhafaza olunabiliyor. Ama kırdığımız andan itibaren bunu bir gün muhafaza edemezsiniz. Bakın bir gün bu kabuğa bu özelliği kim verdi diye sormak icap etmez mi? Evrimsel süreçler mi bu kimyasal malzemeyi bunun içerisine sıkıştırdı değerli dostlar? Ya sadece bu kabuk değerli dostlar. Bakın bu ambalajı var ya, şu ambalaj bu yumurtaların aylarca dışarıda muhafazasına yarıyor. Peki bunu tavuk mu yaptı? Yani ben bir şey yapacağım ama insanlar hemen bunu tüketemeyecek. Uzun süre kalması lazım ve buna onu bozmayacak olan bir ambalaj koyayım. Arkadaşlar tavuğun bundan haberi yok. Evrimsel süreçte nasıl olmuş olabilir yani bu? Tavuk evrimsel süreçle yani ihtiyacı olsa deriz evrimsel süreçle hadi kendi ihtiyacını karşılamak için yaptı. Ama tavuğun buna da ihtiyacı
inancı yok. Netice evrimsel süreçlerin tamamını değerlendirelim. Buna doğal seleksiyon diyelim, doğal seçilim diyelim, rastgele mutasyonlar diyelim. Bunların hiçbirisi bu kadar mükemmel olan bu tavuğun, bu yumurta fabrikasının varlığına açıklayıcı sebepler değildir. Bunlar sadece isim takmaktan ibarettir. Olayın detayı incelendiğinde isimin o varoluşa, o yaratılışa hiçbir etkisinin olmadığını net bir şekilde görmüş olacağız. Ve işte bu videodan anlıyoruz ki tavuk ve yumurtayı gözlemlediğimizde evrimsel süreçlerin bunu meydana getirmediğini, gözlemin evrimi reddettiğini açık bir şekilde ortaya koymuş olduk. Eğer bununla ilgili, yani tavuk ve yumurtanın varlığıyla ilgili, meydana gelmesiyle ilgili mantıki, akli delilleriniz varsa lütfen yorumlara yazın, bize bildirin. Bunu beraber tefekkür edelim, beraber müzakere edelim. Küfür etmekle, yorumlara küfür yazmakla evrimsel süreci izah etmiş olmuyorsunuz değerli dostlar. Ne olursunuz evrimci arkadaşlar, artık yorumlara küfür yazmaktan vazgeçin. Sizin o küfürvari yorumlarınızı okumaktan bıktık ve bu sizin akıl seviyenizi, mantık seviyenizi ortaya koymuş oluyor. Bakın, argümanlarla, delillerle, gözlem yoluyla, ki bilimin 3 temel şartından bir tanesi gözlemdir. Gözlem yoluyla evrimin bir safsata olduğu ortaya koyduk. Var mı buna karşı bir deliliniz? Buyurun, hodri meydan, gelin beraber stüdyomuzda tartışalım. Varsa bununla ilgili akli, mantıki argümanlarınız ortaya koyun. Bize gönderin. Bize göndermiyorsanız yorumlarda yazın. Bakın, evrimle ilgili şimdiye kadar yaptığımız videoların altına bakın. Evrimci arkadaşların yazdığı bir tane akli, mantıki ve bilimsel bir delil yok. Onun için sizden rica ediyorum, küfür etmekten vazgeçin. Küfür etmekle davanızı ispat etmiş olmuyorsunuz. Değerli dostlar, bu video çok önemli bir video. Sizden ricam, bu videoyu etrafınızdaki insanlara ulaştırın, paylaşın. Muhtaç olan gönüller bu videodan istifade etsinler. Allah'a emanet olun.